Maarifa Technologie. Maarifa Technologie, société ihuzao ezana zontsi za informatique. Maarifa Technologie ngedjihundrao Moroni Kule, nambari ya simu 773 34 22. Maarifa Technologie nguhuzo ezana zontsi zihalikianao na informatique, ze namna zontsi za ordinateur, ordinateur fixe et portable, eze marque za Dell, HP, Lenovo, ze disques durs externes, les clés USB, les imprimantes, cartouches d'encre, sacoches, boîtier USB, fournitures scolaires, zontsi pia ngozipariso Maarifa Technologie, impression, photocopie, connexion. Mesi, makati ndanu wayo, wangalizi watukufu watru, ngamdjo rambia uka ngamwishiao fete ye makalima kabla yoka yarenda mumpango. Mwanama mdjihundrao harumwa omdji wa Izi Moroni, mrangaliao, ngamdjo rambia uka ye mawasiliano ngao mema, 5 sur 5, kabla ya hwendelea. Internet zendao ha zaruba, wakati ndo wowo, Maarifa Technologie ngedjihundrao Moroni Kule, wadjau Maarifa Technologie ngwaona tartibu na hazi za saya zihalikianao na informatique. Utsiraraye hata hale, omdji wa Moroni, tsengelea Kule de la, utsahe Maarifa Technologie. Nambari ya simu, 773 34 22. Maarifa Technologie, moroni@gmail.com. Maarifa Technologie, uhodari na ustaarabu ni zahahe. Kamal Abdallah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mwanama Ortega. Yesu hangiyo dje. Ketsini, nyamshukuriye Mwenyezi Mungu. Ahsantum, marahaba mendji. Ukubali udje rihadisi pvwadzima ndasi nawe, ngamubushiro marahaba, pvwa kubali udjuseze nga wata, udje hunu studio, udje hundaoni. Apvo nge ngamubushiro bahati ndjema, na omba Mwenyezi Mungu renge dakika pvanu rihadisi pvwadzima na Komori, warangaliyao, wekao makati ndanu wayo randjia ngwao djana na wane warangaliyao. Tsikandza nidjuwe handani raisi wahe daula mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, parwa tsi yale pvanu ne juge, haishiliwa, hadi yaredjewe dauni yahe, urambiye zo udjuwao djuu mwe mada inu, wewe mwanantsi jimla wahe, wewe mwanashama, miongoni mwa mwanashama wahe parti Juwa, wewe secrétaire général wahe Union de l'opposition Farantsa. Shukran. Za handani ngamdjo tekeleza hosoni mwa ho washilizi watukufu wahe ompango wa Ortega Live, ikao ngamdjo towa ushahidi uka, mashallah, le daho linu, daho kuu, lapangishiha ndro, na zana na swana za kamilishiha. Uhusu le suala wanuzisa yamo, tsidjuwa ukaya e rais Ahmed Abdallah Sambi, rais wahe daula wa Komori mzamani, rais wa hishma wahe parti Juwa, haka haparwa usiku wa leo, le djio la leo, harumwa e mahakama, harumwa mula wa saya wa nusu kamili, na yakampara juge Alyamani. Harumwa e mahadisi yafanyishiha iho rahandja shinda na parisa, omnofu wahe mahadisi namna yapvira, sha izo ndjuwao ndo ukaya pvandre zambao, hasa haredjei harumwa e makazi yahe ya pvwadju, yapvo ne timizi pvanu ngwahipvendza, nde ndjo ushinda nihundre mba habari ya uhambia, ulawana ne zaparihaniha harumwa omtorojiwa wahahe, na juge Alyamani. Marahaba mendji Kamal Abdallah, tsikandza nindjie harumwa omnofu wahe mahadisi yakatsongani upare, zishaishiwa ne le gazeti lambwao Masiwa ya Komori, usiku wa leo, ya ukaya ye raisi wahe daula handzisha barua ye djumu ya madaura mbe Union Africaine, ya ukaya nge tayari yabuwe mahadisi, yatowe mhono yanike opposition hadisi, ama nge lazimu hadisi, pvwetsina hundjia le katiba lahusu ye référendum, c'est du passé, voilà le terme utilisé, c'est du passé, yaani ketsundjia mwe mahadisi, kandza ndjuwe namna dje nyi opposition, mwahankuliya le suala linu, Kamal Abdallah. Za handani ndo hamba ukaya, inu hambwa fuite, yo kayitsi officiel, kayitsina information officielle. Sha inu, harumwa e terme, jargon journalistique, yo hambwa fuite. Yaani, information ikao iroha, pvatsina kaula yakahwitowa ha kusudi ilawe. Ama, kai idji vérifier uka information yo kweli, yapvo ngamdjo amba ukaya, yo, yapvo nge hama mndru yabuwa mwango arudi ya ubaye sa yo wiyo. Ukaya, ika hamba ukaya ribuwe mahadisi, sha ritsindjie harumwa le fundo nkaya, ikao nde latsongeza e crise. Aka ika rambwa ribuwe mahadisi ne communauté internationale. Yapvo napvo pvalo problème harumwa entsi, yapvo pvalo crise institutionnelle harumwa entsi. Ne crise iyo, mengoni mwa esha tsongeza, iyo nde référendum yahe tarehi 30 ya juillet, mwaha 2018, référendum ikao ngaridjuwao hasontsi pia, owakomori jimla waiharaya, haukaya wabaki ho malahoni hao, kwadjenda harumwa ze bureau de vote, namna ya honesa ukaya kwatsu wafiki humbadili sharia na ubadili république. Haka, eka wandru wabadili constitution kamili, ya wandru wabadili na république, Wakomori kwatsu wafiki, e sharia washandzao, e sharia washaminio, e sharia ikao ngisho no uaminifu wahao, nde sharia shazalihaniha e mwezi 17 ya février, mwaha 2001, ikao shipangishiha baada e suluhu ya twaifa yafanyishiha harumwa she isiwa sha Komori sha Mwali, haro mdjini Fomboni. Kamal Abdallah, nyi wandru wa opposition ngamwambao kapvadjaende ya voti, wandru kwadjenda, e janibu ya heyezi ngwambao ukaya zipviri ndo, mashallahu, wandru wende wendji, ba hata ngwazina ngoma, wapara na le Moroni, wakaushukuriya, wende Ndzuwani, wakauzina, hawikao, shivote wandru ulihondao, ngwadjibiwao. Ntsufikiri kaya wandru wambao kapvadjapvira voti la siasa ishe, na watunduzi waho ulemengu, wakaribishiwa wadje watunde ze voti zinu, namna zakaufanyishiha, wo hamaste, wamba ukaya wandru 25 harumwa 100 ndo warenga funvu. Sha alhakika, ngaridjuwao ukaya kwadjatimu wandru 10 harumwa 100 warenga funvu harumwa ze voti zinu. Yo yahonesa ila ukaya Wakomori, ho wendji wahao waharaya umbadili sharia. Eka tsi ndo renga mfano heze ndrongoo zinu, ngamfikiri ka harumwa tarehi yahe Komori, mkayo hayo, voti ya handani yahondana na succès hama nda inu, nde voti yakaufanyishiha mwaha 1974, ikao e voti inu, inde voti yahe référendum, yakaudja inike Wakomori istiklali yahe ntsi yahao. Usiku uwo, harumwa wandru 100, wandru 97 wawafiki omrengo wa istiklali yahe Komori. Iyo ika tarehi, bahi ha nkado ya pvili, harumwa omlishiho wahe daula ya Komori, leo ndo nkado ya pvili ikao ujimlifu waho Wakomori wahimi dingoni ha udunga maoni yaheze parti d'opposition, wakubali wakikwende harumwa voti, haustehi e mot d'ordre ya boycott yatolwa ne Union de l'opposition kamili. Inu ngeonesa ukaya, eka Union de l'opposition ngiyo pvadzima, ngeambana ukweli, izingarana ematsa, Wakomori warambua uka ngapvo sibuzi, eluha ngiyo ndzima, basi Wakomori wo udunga izo ikao nde Union de l'opposition yatoa fikira. Kamal, omwiso wahe le djungu linu hindrini, hapvo ikao, mndru ngono kaya ngapvo zitsohenda hamwe ntsi, be nge ngapvo wanadhwamana wa sirikali walo karibu, ngwambao, ze ndrongoo ngizo ndjema, kapvatsi crise. Ama mndru ngono madingoni, ngapvo crise. Hapvo ikao narenge mfano, ye daula, ye sirikali, isusilwa pvontsi, ha communiqué, mbapvi yo, mi ntsi mndru wa sharia, sha ngamkaminu ka sirikali, yo izo décret, ambe si izo décret, si je me trompe pas, ngudjo rekebesha wewe, wadjau, hata leo kedjaheya. Zabari, yani, ipvanu mkatsuelewa ntsi. Non, kinyume, mndru nguelewa, mndru nguelewa ke raisi adjizingamanya. Hao wandru waka halmashawiri wahahe wamzingamanya. Haka ridja wakati, ridja harumwa daraja uka ntsi, ketsudjwa pvwanga, uya hwenda usoni, no ngwaharaya uredjei dingoni. Haka eka mndru hadja harumwa meza, hamba ye Isilamu, hadja ele sha shahula, yado tunda hundru kasho sha kikafiri. Haka ila mvinyo na purunku, mndru kadjuhamba ukaya pvo amle nusu pvanu, asha mndru dja une apéritif, ba inu mvinyo, halafu le purunku, aonle le purunku, nzie apéritif. Non, eka wo Isilamu, kuna ukomeya re madji ya haramishiwa, kuna ukomeya ra sheireo, esha haramishiwa. Izo nde zarihundra. Ekaya ye référendum, ipvenu haka yo haramu, yapvo kapvatsi malongo ikao isuluhani haniyo, idjo djwa uhalalishiha. Haini mndru djo ndjia harumwa mva uwo, yapvo hasa handjia harumwa ndzia za uharamu, yapvo kapvatsi tafauti baina yaho wandru wakaupanga ompango unu wa urelesa ntsi, na wao ikao wabaki ha uzingara le pesi la demokrasi, ukaya kapvatsi ndrazi, kapvatsi shawiri, kapvatsi bahati yahe ntsi yahatru, eka e demokrasi inu ido wandza idjomolwa ne sirikali iliyo. Yapvo, eka ngapvo wandru warema ubora leo, warema ongoma leo, wao ngwadjiremeyao, sha kwatsuremea Wakomori, ka Wakomori waonesa ka kwatsi wafiki, Sha haini mndru yakana fikira za unafiki, fikira za ukatavu, fikira za unywanganya, wo ngo hilendza kudjone mabora. Sha ingo nonda, kwe mabaho pia sasisiwa. Ngabonao kaya, re peuple comorien ho ujimlifu wao, re communauté internationale, wontsi pia, ngwasi harumwa position ndzima, pvamwedja neze parti d'opposition, ne ma élus wahe daula, yaani ne ma gouverneur, na vice-président Djaffar, wao pia, ne ma député wahatru, ne ma ulama wahatru, ne société civile yahatru, yapvo pvabaki ndo pvarumwa e Komori jimla, ko wandru wao pia, wao hinye, waharaya e référendum yafanyishe tarehi 30 ya juillet, mwaha 2018. Apvo ngo wo widzi, ikana wandru wado harumwa furaha na urema ngoma, wao mafaha pvanu. Na marahaba mendji, ngarendelea no mpango watru, wangalizi watukufu watru wekao ndo mridungao harumwa ulemengu, ngasi pvadzima na Kamal Abdallah, ngani 154 mrangalio makati danu wayo, ngarendelea harumwa mpango watru, na tsikandza nidjuwe, emana, ngapvo wandru waonesa ukaya ye communauté internationale, wala Union Africaine, wakandza wende Komori, djana, juzi, zindrongo zinu katsudjuwa ukweli wazo. Ewende, ekwadjenda, e habari inu ngiyo dje Kamal Abdallah? Ngamdjo mwambia nuka ye communauté internationale, inu wanu wandru wendji, ye communauté internationale, yapvo, apvo pvanu rizambao, pvaka ma émissaires wahe Nations Unies, ikao wende ho masiwani, waonana ne rais wahe jamhuri, wamonesa ukaya, kwatsu wafiki ze natija za parihaniha harumwa référendum yahe, ha ukaya ngwaona uhakikifu ha ukaya ujimlifu waho wa Komori kwadja kubali le suala wauzisiwa la ubadili sharia. Haizo wamtsaha yaredjei dingoni harumwa ze ngao mbi za upotefu yadunga. Tsi hale pvanu, harumwa muda wa mshashi, katsilo mfumo ujao, ngapvadjohenda wajao, ujumwa wa madaula wa Afrika, no ujumwa wa madaula wa Europe, ngwadjo waswili ho masiwani hatru, na emaoni yahao madzima, nda yanu wayo yasayambiwa ne ma émissaires, ani ne makadimani wahe ujumwa wa madaula ya juu, ani nambao Nations Unies, wasa wamdjulize ye rais, randzi nde mfumontsanu yapvira, ngamfikiri ukaya, ngammonao ka londo halani, harumwa randzi rais wo yarenga ze dhwamana zahe, yadjizinga maye, namna kata wendo hedji, katsudjua hwenda. Pvaka sommet yahe Afrique Australe, katsudjua uroha pvo ntsi juu, habloqueha. Ka, woyi mndru ikao kadja paro pvitsa mfumo, harumwa she pvale sha ntsi shahatru, leo ngasina mwezi wa kamili, kapvatsi mndru djuo mahala yaliyo, kapvatsi mndru djuo mahala yalalao, katsudjua uroha, hadjizinga manya. Hadjitria harumwa mgala, ikao haini usiku wa hasha, omgala ngo usiku wa msasanye komi. 07 53 92 37 50. Maraya, mrangaliyao harumwa ulemengu, ngamdjo mripara me nambari ya simu, muse masuala yahanyu yaliyo harumwa madari hadisi pvanu, ye hawa siasa idjivunga omentsi yahatru. Nambari ya simu ngamdjuao, 07 53 92 37 50. Kamal Abdallah, ngamdjo ukaya tsi hale pvanu, washemeziziwa, yokaya ema komisera wahe mali ya daraja ziwa, wapvehe GIS, le logiciel itsungeza wandru walipvwa. Ama, ngazidjamba ntsupveha. Mndzuwani ndo mana kamba, ntsudjuwa Mwali, ba ndja amba habari. Ama, itsongeza wandru wanu wamba kwana ulipvwa kwadjapveha. Sha wafanya résistance, hata djana, juzi, Ngazidja, walemwa walipvwa, ani kwadjapveha, sha wala dhwamana wahe ya fonction publique ya twaifa, hafanya chèque hanika Ngazidja walipvwa. Ngona maono ushindzi wa Ngazidja, baba bala ngazidjo hendelea hela hata tsundai. Ngamfikiri ukaya zinu rizamba rizipvenuo namna utosha ukaya, ma gouverneur wahatru. Re gouverneur Mndzuwani, re gouverneur Mngazidja, re gouverneur Mmwali. Kana udjua ustehi sharia sha kiarabu. Kana udjua ustehi amri zitolwao na raisi ikao harwaria ha upvenufu, harwaria ha makuswadi, sharia mshindzi sha daula. Wakati ikao yeye, nde ladhimu yake ndo mngodjezi mhuu wahe sharia shinu shitsirwarilwa. Yeye nde yashirenga yashifanya shifo, yashifanya itambaya, yashirwariao mtsana masihu. Ngamwishiliao ila phrase ya rambi ya uka kurukuru, au? Ngamfikiri ka ila uyo ngetsuko honesa ukaya e raisi wahatru hapotelewa ne zisabu. Ya wakati yarenge Cour suprême, yaifanyisa ne Cour constitutionnelle, ikao ze mikontsi yoyo mili, yo haini ndzima yapvo, yo na dhwamana tafauti ne mwananyo. Sha izo nandzo nambe, ndo ukaya. Eka leo kweli, e raisi wahe jamhuri, ngwandzo yabue mahadisi, ili ye ntsi indjiye harumwa hawa ya amani, ngapvo sharutwi ntsanu. Eka ze sharutwi ntsanu zinu zikabilishiha, yapvo ngaridjo hamba ka ye hawa ngiyo ndjema, ngapvadjo udjuwa pvabulwa mahadisi baina yaho wana wa Komori. Na iyo ngedjibuo mautadjio yahe Union Africaine, harumwa omkontsi jimla, yaani Assemblée Générale, yafanyishiha Nouakchott, Marahaba. mwezi 28 ya juillet wapvira. Yaani ukaya, ngandzao, condition ya handani, raisi wa jamhuri yadjuwe ukaya ngeladhimuo yasundzuse kabisa e sharia sha juzi shahe tarehi 30 ya juillet, ikao Wakomori waharaya. Wakomori wanu walo na souveraineté. Eka sirikali ya Azali ngwambao uka ngwao na souveraineté, apvo ngwapve wao. Sirikali ketsina souveraineté. Walo na souveraineté nde maraya. Randzi maraya waharaya, ema représentants wahawo, ema wakala waharaya, ema élus de la nation waharaya, ema ulama waharaya, e société civile waharaya. Yapvo ngeladhimu raisi yakubali ukaya nge muhimu yaredjei dingoni. Ye handani. Condition ya pvili, ngandzao yaredjeze e ordre constitutionnel harumwa entsi. Yaani Cour constitutionnelle iredjei, na ze charte mbali na mbali zadunga yapvo, yaani nda inu wambao liberté des droits humains, liberté individuelle, liberté collective. Ruhusu, indrini ya raru, condition ya raru, ngandzao ema prisonniers politiques ho ujimlifu hawo, wontsi pia, walawe shivani, haka wandru wakaufungwa hasibabu zitsabu na taratibu za siasa, za uwasundusa, za uwabaezi hanywa, namna ukaya wahondane na boulevard, wapvire, wafanye zo wakaona maslaha, nde wezo ndrongoo zo wasa wapvenu, warambuwa ka kazina humkinishiha, yapvo ngeladhimuo waredjei dingoni, wandru wanu pia wafungulwa. Condition ya nne, ngandzao e liberté yahe presse yahatru, totale, une liberté totale yahe presse, ne ma journalistes, randzi Faiza, hata waswili Abdallah Agwa, ngwandzo wanikiwa ze nafasi za udjitekeleza, watsike harumwa marisizo, watsike harumwa mashangazo, wanikiwa hondane ne liberté hawo, na ne presse itsisubisse persécution, ne ze intimidation ikao e sirikali leo ngwazipvitsao osoni mwa e presse nationale, ne presse indépendante. E condition ya ntsanu, ngandzao eka mahadisi yanu ngabulwao, sha yabulwa harumwa e supervision, harumwa e jukumu kuu yahe communauté internationale, wanu ikao haini wakati ikao entsi ngiyo pvilili dju, wandru wako udjuha wadja warisaidia. D'ailleurs, mimi tsisikitiha juzi, harumwa e conférence de presse yafanyishiha Heritage, wakati ikao équipe ya troisième division ya Azali ikao udjitekeleza harumwa hari conférence de presse, wandru wamba ukaya hari e communauté internationale yo ketsina ndrongoo, ketsubua, ketsubaya, nenge wakana ndrongoo wadjoka waredjeze Maore. E communauté internationale yo kendo redjeza Maore. Ko redjeza Maore le sirikali irumao ntsi, wao ndo lona le funvu la uredjeza Maore. Wazungu wamba qu'on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Tsukaya mezi mili, Azali ngufanye sinema ya ukaya ngudaidie e Maore, itsoka pvo e Maore ngatsudjo redjeza sa iyo. Iyo ngaridjuwa kaya izo ntshenga. Marahaba, sha iyo tsi kweli. Marahaba Kamal, nari dakika tsidjo harumwa ye masuala pia, bapvo ngapvo zindji za hamba. Nari shemba, pvi zingwa zamba izo. Zirengwa zirengwa ba ukuru sibemu, urukuru. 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 Voilà, que pensez-vous à ce chanson, Tsiadalo Bakurukuru, mixée par un des DJ de la capitale française. Ngamfikiri ukaya nge linganao ne zilo pvontsi dju waka inu yezi ya mtiripwa. Apvo nge c'est normal, raisi yatrende yake harumwa mtiripwa. Sha yetsi nde namna ikao Wakomori ngwao. Wakomori ngwao harumwa tabu, ngwao harumwa maesha mapvi yapvo. Wakomori kwatsudjuwa ukantsi wahadisi. Mdrume na mdrumshe, mdru ne mwananya, jirani na jirani. Irendeha état policier, entsi yahatru. Hata wakati wa makatili ya mawadjara, ya ma mercenaires. mwaha 1978. Wadja mwaha 1900, karidja paro kaya harumwa ye hawa ndziro leo yarema entsi yahatru. Apvo ngeka ngwambo kurukuru, na yengu zino mtiripwa, iwo ndo walingana nao. Marahaba Kamal Abdallah, djurenga telefoni, sayini mwananyasi uri para, assalamu alaikum. Kum salam. Basi, ndjema, alhamdulillah, ngamnono. Ewa, uzani. Ndjema, le dzina liyo, ni holiyo, dakika 2, ufuse suala la umkana baraka. Ahmed Shawali Lyon. Ahmed Shawali Lyon, ngarushiliyao. Yo. Nandzani nuzise mwananyasi Kamal. Holiho yinu secrétaire général wa opposition. Nge twamaya mwananyasi Kamal iliyo harumwa entsi, ngoiwono namna wa ushinda ya wasilishe harumwa faida ndjema, rirohe harumwa ze tabu ziliyo zi. Na si ngaridjuwa ukana owinyi wahe parti ya opposition, wao wakaya hawo ukaya hakuwo harumwa ze pouvoir. Leo ndja inansa ukana eka kutsi harumwa gouvernement, we mndru wa siasa, apvo ngotsojoka opposition. Ohudja, ngotsudjorumia pvo no mewa mbaba hanu, au mle sirikali nyingwa tima nyinji, ese hadisi yesungo kanda ila wiyo. Sisi maraya wasaya, ridjihundru, ritsorendeha mawe, ngatsongo wone ziriyo, ngatsongo dja uramba kana ngalifanye dja uramba apvo ndizo, nise katsina ndrongo rinao. Lo nde suala la handani. Ele suala la pvili, ngapvo le suala lahe le gashi. Le gashi ikayao ndo harumwa bahari lihuu, ikayao ngapvo communiqué ya roha, harumwa ze média za dunia, yaonesa ukana ngasina 4,5 mille milliards de pieds cubes en gaz. Harumwa bahari lihuu, yapvo ngasina stock nyindji rahana ye Saudi Arabia, rahana ye Libye. Na si ngaridjuwao ya ukana, haina ntsi hususwani nde ze ntsi zahe tiers monde, ikayao pvaheya mba gashi, au pvaheya mba utajiri, ze ntsi izo zotoka harumwa mabaya na damu, yosambaliya wandru wone ndeza harumwa tabu. Nge mwananyasi Kamali, zindrongo izo ngozifikiridje, ne wandru ikayao ngwakongao, ngwandzao le gashi le exploiteo, na nyinyi madhwamana ha opposition mdjuwao ze enjeux. Wewe kamdja mfanya politique ya tanganyika siasa, she gashi yo ngedjo kauhe. Ngeni ngamdjipangao zepvo senina yala zila ntsi, kuu ikayao zibandjo ya mabaya harumwa ze ntsi zahatru, ni nde ntsi ya Komori. Marahaba. Pvanu ngapvo le suala la Maore, samahani hamiso, ngapvo le suala la Maore, ikayao ngelivumbulwao hakuu harumwa ye actualité politique internationale. Pvanu ngapvo zisiwa zindji ikayao etutarina ilazimu zike za Komori. Hama ngapvo les îles Glorieuses, hama ngapvo les îles Europa, ngapvo hama les îles Rachas Indiennes, ngapvo Juan de Nova, ngapvo Tromlahe, ngapvo Djibodo, ngapvo Mafia, ngapvo Mascarenes, zisiwa izo pia ngizo karibu nasi, ne zisiwa izo pia zidominewa ne Mfarantsa. Ngarandzao ridjuwe, nge pvanu za habari za hadisi zo pia zitso uzukuliwa, sha ngwatsongo amba Maore, Maore, na si ngaridjuwa kale bali pia, yule mba kutumia hede kila shanzo, misi ya pvanu. Wassalamu alaikum. Marahaba, Ahmed Shawal, ngode holiyo, amushukuri, ayi, isha ya jawabu. Naam. Amshukuriye mwanama Ahmed Shawal, ikao he masuala yahe, masuala pale mwana do, do, do. Namna ukaya hatsorunga fu ze nukta muhimu zahe mahadisi yao, ujo kankalwa zahe mahadisi yatru ya pvandjoni. Ngunu zokaya, emndru nimonao, ujo shinda ya kingiye emihima yahe ntsi, wakati rilo nuwo unu la mweje. Ngamwandzo nambiye mwanama ukaya wakati rilo nuwo unu, embwana riwanao inu, intsi mbwana ya uheza mndru, ya udifai mndru, ya uheza parti, ya udifai parti. Sha inu mbwana ya uwania e demokrasi yahe ntsi yahatru. Ikao ngariamini ukaya harumwa maha 42 ya istiklali, karitsina malongo raihundra, harumwa maha 43 iyo, miraru ya istiklali, ekatsi nde demokrasi. Ne demokrasi inu, inu ndo utajiri muhuu ulo ne Komori. Namfikiri ko wana wa masiwa waelewa, inde mana ko wa Komori waharaya umdjomolo hayo. Ngarionao sontsi pia ridja ngasi Ulaya hunu, ridja rikantsi, ha utsaha rifanye maesha. Ba he ntsi ya Ulaya inu, inu ketsina gashi, iliwanisa wandru. Ketsina gazi, ketsina dhahabu, ketsina malongo itsoka yontsi. Sha ngiyo no utajiri ikao kotsina mpaka. Na nde démocratie. E démocratie inu, iza ya hindru, ambao stabilité, stabilité, hadja hindru ambao développement. Haka ntsi, yo kaidjupvwangao, ya maendeleo usoni, eka kapvatsi stabilité. Na stabilité woyi eka djudja mahala, ikao kapvatsi démocratie. Apvo nge zinu, nde zatsongeza leo, ntsi kamili, yadjuha, yaharaziza Azali, kakuna udjuwa udjomowa emishindji yahe démocratie, yaani urihundze dara, urihentsi wazi, urihentsi fwada, watukawe démocratie inu irisitiri harumwa entsi. Iyo nde suala la handani lahangu, le djawabu la handani lahangu, le djawabu la pvili. Ndo ukaya huhusu zimaduhu zilio harumwa entsi yahatru, hususwan harumwa ebahari, inu pétrole ne gaz, hakika ngasina gashi djindji, ngasina pétrole indji. Namna ukaya wandru wafanyisao, ngwambao ukaya le gashi rilo nalo harumwa ohuzimu, ndilo sawa ne le gashi lilo na Qatar. Kawo yo ntsi tajiri, irinditsao e Arabie Saoudite. E gazi rilo nayo harumwa e Komori yahatru, ngiyo sawa ne gazi lilo harumwa URSS ya Vladimir Putin. Apvo nge apvo, iyo nde yahimisa Europe. Osuku e URSS yamba ukaya ngetsindzao le gazi, e Europe yo usijudi, yo usomi duni. Hakaya apvo basi, wadjofa ha baridi, harumwa Europe inu. Apvo nge iyo, ngarionao utajiri ulo ne ntsi yahatru, hau wadjoka nguo ne ntsi yahatru, ngerikana madhwamana wa kweli, wa ushinda, waribalilie, warilele. Esi ngasi indji. 700,000 ya wanadamu. Ikawo 300,000 ngwao pvondze, watwawa ze taabu zilo harumwa entsi. Ikawo 10,000 na ngwafiao harumwa ebahari baina Ndzuwani na Maore. Irende yoka iyo nde hindrini, nde mazamo mahuu yaliyo harumwa ebahari Hindi, no binadamu ufao baina ya Ndzuwani na Maore. Apvo nge ngaridjuwao, sisi ngarelewao ka karidjaka utowa mbebero harumwa entsi yahatru, mwaha 1974, harumwa référendum yaho uhuru, karidjaka utowa mbeberu, rimwambe kaenda zaho, ba ngarandzo ridjilele, pvenda pvwarengwa mbeberu mdru adjila, yadje yaritawalie. Lando yandzo warengwa na Arabie Saoudite. Kasa Arabie Saoudite tsi mdru wa uritawalia. Wala Arabie Saoudite tsi mdru wa urisoma dini. Ezo waliswali hazamba. Kanga wanu wandzo wasome wandru dini. Na wende mrima. Ba iho ndo pvalo wandru waabudu masinamu. Sha tsi dayo tsi Komori. Entsi yahatru izalwa yumbisha Isilamu. Izalwa Isilamu. Ienshi Usilamu. Wala kedja paro ndja harumwa balbala ya nkodo. Baina e madhahabu yaliyo harumwa entsi yahatru. Hani madhihabu ngayo yapvo, ngayenshi harumwa hawa ya usalama, ya mwishiliano, ya mwafikiano. Haivo karina ukubali ya Arabie Saoudite wadje warindje pvo hari, waritiye harumwa mdafana. Karina ukubali, wadje warifanya mande Yemen. Yemen ikawa ipveha daka ndaka. Ngapvo risali wono mfano. Apvo nge ngaruhambiao bo Azali ka karina kubali. Eka ipasa ngodjo dungana nao, wende zaho, wende iho wandzo uonao maslaha, wende wafanye edini ya Arabie Saoudite. Na ngaridjuao ke Arabie Saoudite, zinu ndrabo. Izo wazitsaha Komori, tsi utia dini, kayo, ngiyo yapvo, kedja porela pvahanu. Sha izo Arabie Saoudite atsaha Komori, ndele gashi lahatru. Hauka eka ukana mbili, ukaza na mbili, izo nne, ngena mbili, Katari ngwaona mbili. Ho shida ya Katari, ndeka harenge ze mbili za Komori hakaza, harumwa ze mbili zahe hafanya nne, pvahe Katari ngena mbili. Inu combat commercial, nde ilo pvanu. Inu lutte d'influence économique, nde ilo pvanu. Inu nde domination ya inu ambao pétrole, nde ilo pvanu. Sha zinu ndrabo, inu tsi problème ya dini, kwatsina haja na dini, wala kadja paro fanya dini, e dini yahao dini ya mavazi, sha eka wasa wala harumwa ze langa za ntsi yahao, ngaridjuwao ze kufuru wazitsimbao harumwa ulemengu. Marahaba Kamalu. Apvo nge karina udjali hadalwa pvanu, unu taratibu za unyonyaji, nde zandzo zipvitswa pvanu, na hindru djusaribia. Ze mba toma ndzima he Komori rilo nayo, ani ndele gashi lahatru. Lende mihononi, itsondo waho wa Komori. Ngaridjo humrema dua, Na yeni kana ukana moya ziona. Marahaba mendji, Kamal Abdallah, bo wadjibu masuala hatru ngarendeleao. Ortega en direct de Paris. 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 Nambari ya simu yahatru 07 53 92 37 50. Mwananyasi uripara, allô? Salamu alaikum. Alaikum salam, Abu Ziyad. Salama, alhamdulillah. Le dzina ni huli yo kwezi? Abderrahman Bakari. Abderrahman Bakari, otsavu ngarushiliyao. Le suala lahangu, kandza nilise Kamal Abdallah, nde lahusu, le suala la pvili lahusu ni mwananyasi ulo, ya para sharia, lahusu le gashi. Haonesa mbapvi, le rédaction ikao ngazi ntsini hao za Azali ne Arabie Saoudite. Na ndrongoo ikao kadha kwa rozi ya internet ya hatru kuhusu assassinat, nyumba za kisirikali zitwa mro, bali ikao kadha kwa rozi ya wakati wahe ya madadala ni mamercenaires. Eba, question lazimu wandru wa avancer mbapvi ze politique, wandru wandjie mbapvi harumwa ye question ya richesse, parce que ndi heli yo ya ndisho kana haina pvahanu ikao ngapvo richesse, ikao ngapvo mwasha pvahanu chance, ya pvahanu ikao kapvadja pvahanu amani. Eba ye Arabie Saoudite, déstabiliser, ili yampeshe ritsi exploiter richesse ikao ngasina, ikao ngedjo mconcurrencer. Uliya ukana rambe ukana wenge partenaire, pvanu katisa yari déstabiliser, yari diviser. Question ngamumuziso, ili eka ngena question, harumwa ye, ya répondre sincèrement. Parce que eka ngena lazimu wa orienter mbapvi ye débat, harumwa ye sujet ya éducation, ke Arabie Saoudite yo, ana mikataba rangu mahana maha. Sha rangu wa msha ukana ngapvo gashi, ngapvo na gazi, harumwa ye wande sha, harumwa ye dari ya. Ya Arabie Saoudite ntsi ya hapu. Jabu ko sambi pvahe, hanga kana mikataba pvanu ndena ye Iran. Wandru ngwadjo kana ngwaona ze mali nyizo, hata ze zahawa. Halafu, lidja ngwaona ndrongoo za kinamna, ntsi yawo harumwa ye nkata, zinu kana ngapvo caisse privée, ntsi yawo harumwa ye haya, zo kansi, zo roha, basi kana, ngani kwa compte rendu, ndrongoo za. Le suala lahangu ndilo kana, eba na déstabiliser, ili exploiter, explorer les influences de gazi hatru, maisha yenye kwa gazi hatru. Salamu alaikum. Alaikum salam, Abderrahman, marahaba mendji, ishiya li jawabu, rapidement. Ngena masuala mayili ya uzisa pvo. Le suala la handani ya luzisa, hauzisa ulawana no mbalibala wandjia harumwa entsi, emitihani mbali na mbali ya shinamna, ikao nge shangazao nge marusao, karidjaparo iona harumwa entsi ya hatru. Mwanadamu yambwa hawo kandza aungulwa she hitswa, bala ula hundru bahati, bala ula kandza aungulwa she hitswa, she mana ishe hitswa shatsuhuwa, na pvoko hatro mhono, ani ha sacrifier omhono, ha sauver she hitswa she hitswa, isha kautsawa. Na ndrongoo za saya, attentat za ndrabo, fere za avion, ya saya kantsi, nda tuwa misumari, hotsi mwe maduara bada ikentsi, hama pvanu avion yo huwa misumari, ani, ndrongoo ikao za kibatolwa. Sha si rielewa, pvanu pvarisa rielewa. Ukaya, kautsaha pvala, ila nde parti Juwa. Emipango ila yontsi pia, ila nde parti Juwa nde yakautsahwa yungulwa she hitswa. Ake parti Juwa, izingamanya yezi inu, itsaha ze taratibu zontsi pia, za undjia Ndzuwani, itawalie Ndzuwani hata kwatsushindo parisa. Tsi Ngazidja, tsi Mwali, tsi Ndzuwani. Ngamono ka, kapvatsi, si karidjafanya kampanyi yahe référendum ya Azali. Na ido tundiha ihundriha uka hari wa Mwali, wendji wahe maraya ikao wende, ndo wahenda, bahi hari iho eno ihundru, iyo yahonesa ukaya, o itifaki waho wa Komori. Sha isi kapvatsi mndru yafanya kampanyi, kasi ramba ka, katsudjuwa ka ngapvo voti, wala katsusikubali, hazo kana urenga funvu, harumwa voti za haramu, harumwa mva uwo. Sha, zinu pia, inu nda ila fursa ilo ne parti Juwa. Na pvale parti Juwa inu, ikao ndo warenge Baruani wa mfungu, hau warenge Ahmed Abdallah Mohamed Sambi wa mfungu, hau Bwana Sidi, hau Mahmoud El Arif, Sha pvaliso Azali yatsodjuwa nda imezi yahe, kapvatsi daho la shikomori, kapvatsi daho la shikomori, randzi Mwali, udja Ndzuwani, udja Ngazidja, hata hunu Ulaya nliyo, pvatsu mwanashama mdzima wahe Juwa harumwa famiyi. Kapvatsi. Apvo ngapvo ngudjo renge Komori piya yaifungwe, kwe Komori piya yo Juwa. Ha? Hunu Ulaya ngamwono, kamina mamilita walo, ntsuvu bwa Marseille na Paris, yo piya yo hindrini. Haka wazungu, Marine Le Pen hamba ukaya Marseille yo nde capitale yahe Komori. Ngapvo 180 000 habitants, ngwao wendji hana walo Moroni. Na iyo, e Juwa ngwanyisao, harumwa 180 000 habitants iyo, e Juwa ngwanyisao moitié yahe population iyo. Paris ndo kadhalika. Lyon, Mandaoubini, Dijon, harumwa Alpes, Côte d'Azur, Nice, piya le Juwa ngilo. La Réunion, ikao e mwanama Adam Jimmy, docteur, nge iho, ngudjo kafanya bundjile mfumbili djao, hauhantsi, hauhona ne mamilita wahe Juwa, ili wahentsi mbapvi yahe Union de l'opposition. Ngiyo. Apvo, ikao ngamumrande hommage, hazi yaifanyao, harumwa ibara lihindi, ikao mimi, mwandzishi jimla wahe opposition, nde namruma hwenda iho, yende yaonane ne marais wahe le bavu lahe bara lihindi, hawaonesa ze ajali zarihimiliya harumwa entsi yahatru. Nge La Réunion, ngudjenda Bushini, ngudjenda Tanzanie, ngudjohenda Maurice, yende yawaonese, ngudjenda Afrique du Sud, yende yawaonese namna ikao nde ntsi yatsibiza itsambwani, yandzo ihatimishiwa. Kamal Abdallah, tsikandza nirenge omlongo, pvanu nambiyo ukaya, harumwa ye suala la uhusu ye mndru yahungula omhono, wekao huivumbua mbapvi pvanu, e parti Juwa, yambwa ndanyi, nde mwafanya shitrendwa shula. Ipreparewa harumwa e parti Juwa. Zambwa ni ministre de l'Intérieur, zambwa ni député Fatah, zihakikishiwa ni procureur de la République. Alors. Bahi ngamdjo mwadjani longo ka hambe se kamtsuzidjuwa. D'abord ngapvo ze contradiction zahe justice ne pouvoir. Hakaya ngapvo wamba kaye bwana woyi, halawa hunu kule, husiha. Ah, yo, procureur, c'est ça. Hadja excuse tsena, bwana. Voilà, ambara pvewa, c'est ça, hapvewa. Na neza saya ngupvewa zindji. Wasaya wadjwamba kasha, ola haka harumwa siège yahe parti Juwa, nasi rimono pvo yandjiya, rimono pvo yaroha, rimdungu, hata ridjuwa kakena fanye tono fulani, sha rimrantsi hashifanya, pvatsina kari mziya. Haruwo mndru ulo na idara ya utia hifadhwi harumwa entsi, ndo hurambia ze ndrongoo izo. Katsudjoka utia hifadhwi, ani, c'est gérer, c'est prévoir. Ngandzo mndru yakaliliye ze ndrongoo haze djafanyishiha. Sha yeye, hazidungu ngawo hanga wata zifanyishiha, hazirantsi zifanyishiha, hata hakati ngutoa mahadisi. Ani mtsona ze ndrabo no unafiki. Beke ngarudjuwa ukaya woyi mndru ikao maarifa yahe mashashi hakuu, kazadjo nshangaza, sha mtsona ze ndrabo no mpango. Si, basha izo ndjuka umwambia, nditso mshangazani. Luka pvanu wadja wabaye siège yahe parti Juwa. Halafu warenge makartasi, ze fiche yahe maadhera. Bahi pvo wabaliya wenda hula, wala wakautunda, watsohundra ka ola mndru wamba ukaye parti Juwa wakadha wa mndru hitswa, ola mwanashama wahe parti Juwa. Ola mwanashama wahe parti Juwa, ulo ne carte yahe harumwa parti Juwa, yatowo mtsango wahe nyume na harumwa parti Juwa. Ngapvo ndo ijeshi woyi. Ndo ijeshi ola mwana wa parti Juwa. Aha! Nge hapvo, Juwa na pvanu hakika. Nge ambishiha wananya walo nda wona yarumwa idara ya hazi yahe ngwamba uka haini wakati le jeshi lahe lakandza lipvehwa lende lafufuwe maraya wakati ula wahe maandamano, yeye hakauharaya. Hakauharaya kanono, iyo tsi haki. Ngarendo rauwe wandru watsuri bali la shari, sha wadai iyo haki yahao, wanu ngarendo rawafufuwe za barindi. Apvo nge zila zikautabisha ila régime yao, yakawoyi haini wakati, randzo rambwa rafanye ndrongoo mtsuharaya. Ila ne mana yatsungulwa, ukaenda sacrifielwa. Aka wala wakandza wafanye d'une pierre deux coups, aka waono ka woyi mndru akauwazinga mali. Sha izo watsuka ulinda, kwadja kauja kaula mwana wa Juwa. Donc, Juwa, kandadjo paro uwa mwana wa Juwa. Wala iyo tsi twabia zahatru. Sha si inu parti ya amani, inu parti ya tartibu, inu parti ya maslaha, ine mana kwa Komori wayelewa, waidungu, ngwayandzao, pvana tamaudu nswakia. Manyasi uripara, salamu alaikum. Kum salam. Ufanyaje mkana baraka? Barabara, Ahmed Shawal, ndiyo. Ahmed Shawal, rangu na iholiyo ngarushiliya Omar Abidi. Nidjidwa ne mipango, ngarudunga wa sampo sabo nge wadjibu, niparticipe. Ahsan. Shukran. Shukran. Ni profite nirongoze mwanama Kamal. Ngamuishiliyo Ahmed Shawal. Kamal, dhwamana wahahe ye parti Juwa, ikayao hakaya raisi mzamani wahe daula ya Komori, wakati yeye yaka raisi, harambia mahadisi mendji, ikayao ye mahadisi mendji yao kapvatsi yasihamba pvahanu, ngariesheleyao eheli wandru watunda wasamiziwa, wandiswa utundwa, mazepare zabalwa, heni mndru yaparisiwa, yakaurengwa, yafungwa, ba katsina carte d'identité. Ngariesheleyao ye magulu yadjiri harumwa ye monopole yahe ye mvinyo, ikayao pvwaka wandru wendji waka ma victime wahe ze magulu zo, hususwani wandru wendji wambe maraiya, ngapvo wandru wafungwa bure, wapvitswa mahakama, bahari wahulu mvinyo, na yo mvinyo wakawupvira la douane, wakahuzwa malukani, zo bavure za kidaula. Ngapvo le suala la Kombo, ikayao haulawa wakati wahe raisi mzamani, dhwamana wahe parti Juwa. Ngapvo ele suala laho uraiya, ikayao nguo msika hata dje hunde apvasa inu. Mimi ngamrongoa ki mwanantsi shababi wa famille. Ngami harumwa usikitifu, ne dhwamana wahe parti Juwa, yapvo yo kesenesa ya ukana wandru wahe parti Juwa wontsi piya katsina uaminifu nuwo, sha ngasina twaramu, haku, haku, haku. Ngasina twaramu, halafu si rilo hule riwonao, rielewa ya ukana, edhwamana wahe parti Juwa, raisi mzamani, ngurumio haku suala la dini, hauhandza yabaliye wanantsi, kangu djoko wanantsi, ye faiblesse yahatru ibaki harumwa dini, etwamaa nyindji haku, kudjini kapvo mdjudjuni. Donc, djo wasaya, kartsuyo na maslaha, ripvedjiwa Kamali ureleze za kweli, ye politiki ya Juwa mwandzo nyinyi mfanya, mwiye Komori, mana mkayapvo, ne Komori, djuri ikana mbalibali. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Ahsan. Naam, mwanama Shawali, ngamdjo hambia ukaya e raisi wa hishma wahe parti Juwa, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao raisi mzamani yakaya. Wakati yakaurenge ezi, yatawaliye Komori, kapvadjaka Juwa. Wala ndo wa Komori, ho ujimlifu hawo ndo wambaliya ndo wamhantsi pvo hiri dju. Hususwani ndo wa Komori, wa Volovolo, ndo walimadji, ndo walozi, nde masarumaya, wontsi piya. Ani, nde ino ambao le peuple. Aka, yende aka raisi wahe peuple. Wo ndo wamvoti, wo ndo wambaliya, wo ndo wamhantsi harumwa ezi, pvatsina parti, kadjakana parti wakati ula. E Juwa inu, inu parti yafanyishiha baada hasa haroha harumwa yeyezi. Na raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, woyi hakaziwa ukaya ye intégriste, na hakaya pvo harumwa e Komori, kadjaparo ambia mndru kana mvae djau, mtsivae djau, na mvae fupvi, na mvae male, na kadjaka harumwa mva hama nduwo. Kadjaparo ambia mndru kana mwaswali, au mtsende mwaswali. Yeye hakana ndrongo yakaufanya. Hakautoa maarifa ya dini, haka hasomo e dini, haka huijua hamu, huijua hamu. Apvo nge, haka, pvakana wandru ikao wakaudjiviwa umwishiliya, eka ngudjelezo, eka ngudjitekelezo, harumwa e maarifa ya dini. Sha yeye kadjaparo renga e dini yaiteleza usoni, yairumia ukaya ye ngurumo. Yeye kadjaparo djikaza imamu, kinyume he raisi ulo leo, yamba kaya imamu, ya pvauso e mufti wahatru, yamwambia ka pvanu bo mufti, pvanu e shefu waho ndami, mimi nde mufti wa kweli sha tsi ndawe. Ntsuamini ka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kalima hama ndizo hadjo subuti ya zambe. Weka raisi, hau apvasa inu. Apvo nge kwezi, ntsina hamba uka kapvadjapvira mabotro. Harumwa wakati Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaka harumwa yezi. Ntsi ndaba namna iyo. Haka woyi mndru yatsukana parti, yatsukana makadri wahe. Sha yenda harumwa yezi yakaurenga ni mahala yakaurenga hunu, yarenge hula, yarenge hula, ili yadjo uhimisa sirikali. Ngapvo nge onesa ka wandru wao pia, kwadjakana maoni madzima, wala kwadjakana dira ndzima, wala kwadjakana tartibu ya ushinde, ya watunde hawo ntsi pia, ili watsi pvoye watsifanye ndrongoo itso ndizo. Ngamfikiri ka ini mengoni mwa ze ndrongoo zamtsongeza, wakati yaro harumwa yezi, yafanya parti, haka haelewa umuhimu wa parti. Ka parti, wandru wanu ngwafikiriyo pvadzima, ngwapangao pvadzima, ngwawafikianao, za lazimu zifanyishihe ha mwando, za lazimu zifanyishihe ha hari, za lazimu zifanyishihe ha mwiso. Harumwa mba wa barnamaji. Apvo nge kwezi, mapvoto yafanyishiha. Ngamfikiri ka hapvo pvure misomo, wala kana hamba kakadjafanya poto, na iyo wandru ngwadjo shinda wamwelewe, hapvo ikao kadjakana mshindzi wa parti, waka wamhimiliya, harumwa yezi. Iyo ngamonao ko wandru yaka harumwa yezi daye na wontsi piya, wamtrahi, wamba bingo leo, udjihundru haeshe. Sira muhimiliya, mimi, Kamali nafsiya, mi ndjaka nda mi naye, tsika kinyume yahe, tsiwana naye. Ye Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wakati yakandza yendjeze maha miraru, harumwa yezi yahe yafanye congrès, yaundjile madéputé, yaundjile ma élus de la nation, wamkubaliya. Mimi dhati, tsihimi tsiharaya. Tsende à l'Élysée, tsende Addis Abeba, tsende Bruxelles, tsende Genève, tsende harumwa francophonie, piya tsende tsihamba kaya kena umkinishiya, hasa hafanya omula wahe wa maha mitsanu, nge lazimu yasundzuhe, yanike mwana mumwale yezi, yarume. Na yapvo kapvatsi mndru ramba kaya, izo ndrabo ka izo ngizo na zenyi shahidi, zipvenuliya wandru. Apvo nge kwezi. Pvatsike confusion harumwa ze ndrongoo zi. Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Priorité au direct, habari ka. Pvale sharia shila sha ntsuka ye ma conseillers, kwana doli wakati jeton. Rihundru habari na katidan wa yao kayi raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi est placé en mandat de dépôt, ama ndo dahoni hahe, namna wekao ndo rambilwa ze habari, ngaridjo renga telefoni tsa inu, rihundru habari na katidan wa za confirmer ukaya hata ye ma garde corps wahe watolwa, hata ze telefoni yakanazo ho nkodeni hapvo hazo, e makatidan wa yao raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngudjihundro en mandat de dépôt o dahoni hahe, ndi namna wekao pasa ze habari, na mndru mkaribu na raisi mzamani, ndi yarinika information, makatidan wayo harumwa telefoni yaremeya pvanu, haridjulisha ukaya ma garde corps wahe watolwa, wandru wado mbamba yindru yehila, waka karibu naye, amba warohe, makatidan wayo, hambilwa ukaya, ngudjo lamba yindru ndena ema militaire. Information raipasa pvanu Kamal Abdallah. Inu ngeonesa ukaya, sirikali ya Azali, zinu ndrabo, raha kwatsi tayari. Raha kwatsi tayari ya utriya maslaha harumwa entsi. Haka pvanu ngapvo janibu mbili za wanadamu harumwa huruma yezi. Ngapvo ikao e hazi yawo udjomowa, ngapvo ikao e hazi yawo uunda. Ngamfikiri kaya wanadamu wasaya ngwarambwao ukaya Azali Assoumani, woyi tsi mndru wa kheri, woyi tsi mndru wa amani, woyi mndru wa shari, woyi mndru wa nkodo, woyi tsi mndru wa bundo, sha woyi mndru wa udjomowa. Haizo kazitsurishangaza ze ndrongoo zinu zontsi piya, kaizo radiso hamba, randzo wakati radisa ompango unu hata idjo hundre, information raihundra wa mwisizoni pvanu, ngeonesao zila sura za kweli, zila sura nyive mufu zahe mndru woyi, ka woyi tsi mndru ikao, raha kadjaelewa, ke Komori inu ntsi ya amani, kale bavu la Hindi inu ntsi ya amani, zone de paix, sha ntsi zone ya nkodo. Asante, mnadjona ngamdru wasa waripara. Assalamu alaikum, mwananyasi uripara. Allô ? Na, ndawe kwezi mkana baraka, ufanya? Ok, ça va très bien, merci. Ni Soro Daniel Sobadi, munge ni Paris. Daniel Sobadi, Paris, ngarushiliyao, Daniel. Yo, voilà, swala yangu, swala yangu ndege kwa milingo, parce que si, ça dit pas, hata, sha, Kamara évolué, voilà, ikao, ndeila shinyeze kwamba kwa nje kwa mwao. Halafu suala yangu. Naam. Kazana mbia ukaya. Pvanu, problème du, entre autres, sur un terrain, quartier pour les tournantes. Pvanu ze assises, sontsi piya rika udjandza. Rika uhandza, lera kentsi, riono, heni namna ridjo shinda rifanye, rihauwe, e constitution ikao nde, ni wanilwao ni wasaya. Hama Kamal Abdallah. Halafu, kadjadjali waraheba hasa ungezi mupata. Ye Kamali tsimwono kahende. Hata hatire foto ya Facebook, ya hima de na Azali. Kale lo, kale shila ya wania, izo ikao ndo zaka zambe ya roho ya sizi, yo problème yahe. Sha sisi, ngarendeleao ne diko ya ukaukaya, kari pasa narifanye assises, ngarandzao handani reconstituer assemblée constituante pour une véritable constitution, ikao ngaidjo ne ntsi yahatru ya Komori, ho ususiya wahayo. Sha tsi lo tsokaya, djeri imposer wa constitution ni rokari, ike ukaya yo ndo yatria amani pvontsi dju, no, kaidjatria amani. La preuve en est, sha tsi ngatsongo hurana. Ngarandzao une assemblée constituante, la période transitoire, idjo endesiwa ni gouvernement d'union nationale. Shika suata, ta parti fulani, parti fulani, yo ndja, ala ile le paro ta majoritaire. Voilà. Zo ndizo nakandza nambe pour le moment. Merci. Marahaba mendji. Shukran, mwanama Sabahdin, ikao mwandzani wangu, promotion ndzima ya likoli, ridjulanao ndo, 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 ndo. Baike zo sibuzi, si, tsi shama idzima sha kisiasa. Sha yo kedja paro menya, o unanya wahangu no mwishilano wahangu naye. Mwanama Sabahdin, sibuzi, sibuzi, mimi ngami mengoni mwa wandru wakao udai ze assises nationales, o mkontsi wa twaifa ufanyishi. Sibuzi, haka, tsika hwamini ukaya, entsi yahatru kena uhundra ndzia ya uvuka, ya uvukishe maraya wahayo. Eka kapvadja parihani ya shababi, sha ka ujimlifu waho wa Komori, wa ushababi, wandru wazade, walimadji, jimlifu waho wa Komori, hapvo ntsi pia, ezisiwa zo ziraru, hata zo zine ngezimkinishiha. Wakentsi harumwa hawa ya umakinifu, wakentsi wafikiri ye leo ne maudu yahe ntsi yahao. Nde mana ikao, mimi, randzi mwezi 3 ya août, tsidjihundru Komori, tsika ufanye hauli yahe maha 40 yahe yezi ya liswali. Baada yapvo, tsitowa katiba, e mwezi 5, harumwa conférence de presse, naifanya harumwa le daho lahe mrehemu Mla Dramsi, wambwao Les Arcades. Basi harumwa e conférence de presse iyo, e document naitowa nainike ma journaliste, tsipara ukaya nge ladhimu wafanyishe o mkontsi wa twaifa iyo, yaani assises nationales, udje ukentsi, ukamilishe handani e suluhu yafanyishiha Mwali, baina yaho ukutuzi no watsuka wakutuiza, ke suluhu iyo kedja kakamilishiha, e mabanguzi ngayo yapvo. Yapvo ikao ladhimu ke e réconciliation nationale yende à son terme. Yo haya handani. Ya kadwa pvili, wandru wadjo wafanye mjimliso wa ukweli wa enamna entsi yabaliwa randzi istiklali hata uwaswili. Ya kadwa raru, wandru wangaliye zezi zapvira pia, hata yezi ya liswalihi, ikao wendji ngwandzo waifinihe madjaya, ike hama kedja paro ha hitswani, na yapvo wanantsi ngwadjuwao ukaya kapvatsi yezi yaeleshe Komori barnamaji, nande pula mwendeleo, ya wiheza dju, hama nde zila. Wandru wasubuti, wapve uso wangaliye barnamaji ila, waone ka kapvatsi ndrongoo pvala zadjo rumishiha, za uheze ntsi usoni. Sha ezadjiri, ezadjiri ndo ke raisi wahe jamhuri, hadja harandanda, handja pvo hari, harenge assises. Ikao, finalement, Ali Bazi daka mbaba hayo, hadja hadjimilikisha, hatowa wandru pvo hari, harenge wandru hahe, haifanya assises ya CRC, no wandzani wahe, ne hainika tamo wahe entsi, hamtria pvo hari, hamnika dhwamana, ili ya orienter, ili waswili pvanu na waswili. Apvaha wandru wasa waelewa, yapvo Azali hakandza riwaswilishe. Hakandza riwaswilishe harumwa coup d'État constitutionnel et institutionnel. Inde mana ikao mimi, randzo wakati naona ukaya ngarilawao harumwa ze ndzia za ila débat national, raka hwitsaha, tsisundzuha, nana wanama wasa wa ndungu, nde kina Idris Mohamed. Idris Mohamed, marahaba mendji. Mwananyasi ngwa telefoni, salamu alaikum. Alaikum salam, bwana Ortega. Marahaba mendji mwananyasi, le dzina ni huliyo? Le dzina nde mwananya Shahir Mohamadi, nde adjilwa na wa dzina la Abega, hunu Maore, nde apvendzao arongoze wa Komori wontsi, nena wantru walio harumwa dunia wontsi. Arushiliya o Shahir Abega. Ewa, marahaba. Nde zilio harumwa masiwa yatru, namna ye hawa yendao, nde rilo muhimu ikamba neritekeleze maoneo yatru. Yaani, Wakomori lazimu wontsi wakati madzaupara, wawasuhima riwane na ya maadui ya intsi yatru, mana za kweli, leo zipvenu hazontsi. Kapvwatsi shitru amba nde ya tsataya, nde leo ramwangalia Wakomori raharumwa usongefu wontsi ila badali walio, amba nde wamfuaria o Azali, walio amba ne wasifikira amba ne imeso watsoka wantru wajau. Wao nde wantru walio amba ne wasumdunga bwana Azali. Nde ramumwambiani, zatsongesa zini zaja tatambu zini za parabani. Leo ike lazimu neka kweli, Azali asija na asizi. Aja hadisi na wana Komori wontsi, lazima atsahe mswamaha rapvudzi wana Komori. Mana ramwangalia, na ika leo pviri ma mercenaires wontsi dju hatru, wafanya twabia mbi, wafanya kudeta, watini, mwana Mkomori rumpara upvapvo amba pvenuha, umoni na izitrongo zo pia, nde bwana Azali unu. Mana ramwangalia, na rangalie zikweli, zizo zahijiri Komori, bwana Azali ike lazimu harumwa iza asizi zo aja hime Wakomori wontsi tsumtsahani mswamaha rapvudzi, pvo randise mahadisi. Wakati idio amba leo, bwana Azali, na ika raisi watru, Djohar, karisenda za Ahmed Abdallah, be Djohar ajarengwa, Azali aka dhwamana wa lijeshi la Komori, eradza ma ambassade ya Farantsa. Na bwana unu raisi watru arengwa siku alikosi avingwa La Réunion. Wakati raisi arengwa alawa, nde bwana Azali alawa. Iyo pvo rongolwa amba iyo aka mengoni na wantru wafanye kudeta iyo waye ha umoni pvapvo. Na zangamize ntsi yatru nde zikudeta zini. Ya pvili, bwana Azali unu, pvuhentsiwa raisi, harumwa intsi aka komanda wa jeshi, amsiki raisi ule, amvuru, amba tsi wawe, wambia lazimu nandrese. Donc, zini pia ike lazimu bwana unu, aranyese ha matso mayi, matso mema, amba pvani ritsafanye asizi ntsi yatru yende mbeli. Be leo, pvale asika, endrao, kasizia, na izikudeta. Kila siku kudeta zangina, dazire maona kudeta za mijuza. Hali huwa Komori risque Staline. Risque Staline wa Komori. Marahaba. Reka kweli rutsahe ntsi yatru yende mbeli, na risikane mihono, rilawe, rijitowe fidia, rijua amba ne leo, bwana unu tsi hairi ya ntsi yatru. Marahaba. Ufelo mbeli. Wassalamu alaikum wa Komori. Marahaba, Abega. Amani, amani, na usalama uki Komori. Shawa. Vive l'Union des Comores dans la paix. Na yenshi Komori harumwa amani na usalama wa daima. ندعو الله تعالى أن يحفظ جزر القمر أمنها واستقرارها من شر الأشرار ودعاة الفتنة. 07 53 92 37 50, nganyi wendji kabisa mridunga warandzidwa wakati mpango unu wadisa, ngari mbesheleo marahaba mendji. Mwana Makamal Abdallah, Zuki pvekao ngo pvanu. Tsikandza nidjuwe namna pvekao ndo uhisiu, ama nga mwananyasi su yaripara no wenge pvondze, katsi hunu Farantsa, ngadjo mrenga randzi. Mwananyasi uripara, allô? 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 Docteur Mwando, mgodjihundro Canada, assalamu alaikum. Alaikum salam. Rikandza ridjuwe fikira yaho ni namna pvekao ndo mpango unu endelea, kangana suala witekeleze kwezo. Aya, bo, ndo tsukushila marahaba, ntsukana suala bahi la secrétaire général wahe opposition, na kautsali muzise namna wafikiri au sein he parti hawo. En fait, ze voti zahe référendum zikawonesa ukana, bon, ze résultats zikandza zonese ukana ye population wasa walemewa ne zila visage zahe ma politiciens ikao ndo wabaliya randzi 75 hata idjo nde apvaha. Donc, génération za apvaha, ngamfikiri ka wasa walemewa hono wandru wao, wandzo waone image za nyumeni, wandzo waone visage za nyumeni, wa incarner politique ya ne maendeleo yahe ntsi. Donc, tsika utsaha ndjuwe, est-ce que au niveau yahe parti Juwa, wandru kawa ni maténor wahao, ola Barwani, ola Sidi, ola Sambi, est-ce que kamtsu envisager ultérieurement ni ze wandru wao, ndjamba mwa écarter parce que ils sont quand même nécessaires ka mréussisse ze projets zahanyu. Ani émerger image zindru djina za watoto watiti, wabalao fikira za nyumeni, waelewao ze ndrongoo haina na zindao, reka ze ndrongoo za uhusu sharia, reka ndrongoo za uhusu développement, reka ndrongoo za maendeleo. Parce que dunia apvaha ngela turelewa nukana e vision ikao ndo Barwani yaloni, yo tsi sawa no watoto wa nyumeni waheya apvaha. Donc, tsika utsaha ndjuwe, est-ce que kamtsu envisager sens yo ka mrenouveler parti yahanyu, mrenouveler wanadamu ani wake wandru wabaliye fikira za nyumeni, wabaliye damu ya nyumeni, fikira zo kamtsu zifikiri mbapvi hena par rapport à ces résultats zahe, namna mwa rejeter wa nyontsi, yapvo tsi ndanyi bahi, sha ngapvo na wanu walo ne pouvoir apvaha, wandru wasa walemiwa hona Azali, walemiwa hona Mamadu, walemiwa hona Sidi, walemiwa wandru wao pia, wandru walemiwa nao, wandzao, wandru wandzao image za nyumeni. Donc, est-ce que, apvo ema nuzisa ndo ka parti Juwa, yo parti konde yo solide, nga wandru waono he namna ze rassemblement zaka hudja. Be kwa mimi tsi mndru ndani, mimi umremani ze fikira zahanyu, mais tsika utsaha ndjuwe, parce que ni parti ko ngayina wandru wendji au niveau national. Est-ce que kamtsu envisager stratégie yo mwe mfanye émerger? Marahaba, baba, ye suala haelewa, kayiri docteur, eka kutsina suala ndo djila rimnike mlongo wa. Suala ndiyo. Marahaba mendji docteur. Salam alaikum. Yapvo docteur, ngamushukuriyo ne suala yaho. Suala yaho ngiyo na maana, ngiyo na fasiri, na ngelo lana unu wakati. Na kutsatso zamba, kudjazamba itswa shahurwa. Sha huzamba ha uhaki. Ngamfikiri ka ulemengu wa leo, ngariwonao wandru ikao ndo warumao e dunia. E raisi uliyo harumwa entsi inu, ntsuamini ka hatimizi maha 50. E ulo Itali, ndo mwana akambwa. Na ntsi zindji, zarizingiza pvanu ikao e maraisi waendesao zintsi izo, kwadjatimizi maha 50. Ngwao wanazidjana haku, haku, haku. Na wao ngwao na jukumu ya ntsi zilo na milioni ya wanadamu. Ngwao na jukumu ya ntsi zilo na silaha za nkodo, bombe atomique, na ini nucléaire. Ngwao na jukumu ya économie nkuu harumwa e dunia. Farantsa inu ngiyo cinquième économie du monde, eka tsi quatrième bo. Donc, na zintsi zinu ngazirumwao no wanazidjana. Kadhalika ye Komori yahatru. Apvo nge ila iko hambwa ha luha ya shibeberu, renouvellement générationnel, yo ngiyo muhimu ifanyishihe. Mengoni mwa eza kaza parihaniha, wakati uyili bahi harumwa e tarehi ya Komori, e renouvellement générationnel iyo yadjiopérer. Ifanyishiha wakati wa Ali Swalihi, entre 75 et 78, ka wa Ali Swalihi yarengo o ushababi wakaya randzi troisième uheya, ndo waka u constituer ze comité zahe, zaka uruma entsi. Wandru wao, nde wande ha macadre wahuu, harumwa e Komori ya leo. 1990-91, wadjau, pvafanyishiha renouvellement. Wo Said Mohamed Djohar, nde yazifanya, hatowa owamsaidia yahundre yezi. Waka harumwa e parti Vert, parti Udzima, harenge wanazidjana wa nyumeni, wende wakahumshangiria, yatiye siasa ya. Mengoni mwahe ngawe zimsaidie, na ze djama ndaye. Apvo nge yo zifanyishiha en 75, zidja zifanyishiha en 91, 92. Apvo nge eka leo, 30 ans après, suala idjuzisa, yo haki. Na wadjoka ne responsabilité ya uruma entsi, harumwa omula udjao uwo, nge ladhimu wafikiri. Eka leo wana wa Komori wasoma ngo wendji, walo na ze doctorat, walo na ze capacité za ushinda warume entsi, nge ladhimu wo wafanyishihe politique ya wavura wadje pvontsi dju, hawanika condition ndjema, tsukaya wahondra ne zinafasi walo nizo Ulaya, la, sha wadjuwe uka wadjo warumishihe harumwa entsi yahawo. Yapvo, ngedjo ladhimu warentsi maesha mema wakanayo Ulaya, wadje waunde maesha mema yaho wana no wadjuhu wahawo wawazaya. Ili wasulo djuha, haini wakati, we émigré, we rware bahari wehenda. Ngamfikiri ukaya iyo hamu ikao, nge ladhimu ile suala ilo lihundre djawabu, sha iyo ngandzo yezi ya kiwatwaniya, lidjo ufikiria entsi, ndo wadjo udja na mpango hama nduwo, wa udiriki entsi, na ha udja na wanazidjana walo na maarifa. Marahaba mendji. Eudjoka mwafaka, nasi udjo ripermettre, rende harumwa voti, rihundre nda mwedja, faut être réaliste, rende harumwa alternance idjoka démocratique apaisée, président Sambi. Nani ndjo clair, kapvatsi hata ambiguïté. Wondo ikao nguréunisse ze conditions za uripermettre, rihundre ezi maulu, ritowe wanu walio harumwa ndzia ya amani. Wandru watsione ukaya wao madjaya, no, wandru ikao kwatsu elewe kuru ya histoire. Na ntsi madjaya. Parce que izo ndizo tuka hamba wa prince, ngaridjuwa, we, ze mentalité zao. Na wambe hata randzi wakati rilo na conviction, kapvatsi mndru djoshinda redjeze mndru ulo liwe. E udungo ushangaziwa, ndo mparizi. Wondo ko ushangaziwa, mparizi. Sha mndru ulo na conviction, uhoba shindo mlima iswambe, kamdjoshinda haije, uzo mfinishia ukashinda kwa haije, kisingo entraîner wandru wendji. E mndru leo, yapo harumwa ntsi ya Komori, ulona ze éléments za upermettre na ukaya, ngasi wandru ikao ripvo harumwa ntsi ndzima, nde Komori. Sha tsi ukati pvondzuwani au tsi pvo Ngazidja au Mwali. Sha tsi pvo wa Komori. Ni mwana Mkomori. E mndru na, il faut dire les choses objectivement. E mndru leo, ulona ze conditions za uripermettre riconsolider udzima wahe masiwa Komori la mwedja. Si Sambi, yo ni mana ikao si wangine, rika opposition wahe ya djana. Tsena tsi opposition ya una haramu, sha opposition yaka frontale. Kapvatsi mndru ulo pvanu ntsi. Pvale sharia shila shi en tout cas, ma conseillers. Marahaba mendji, wandru weka ngamridungao, mwananyasi uri téléphone, allô? Salamu alaikum. Alaikum salam, Abu Ziyad. Salama, salama, alhamdulillah. Le dzina ni holiyo? Kamardine Paris. Kamardine Paris, ngarushiliyao. I masuala yakaya ndo yadjo yapvo, usiku wa leo ne zilera zinu. Naam. Ngaridjipvwao niyo. Asante. Sha. Sasa hivyo limo ya retour. Problème iliyo, ukaya rihundre motro wa maha 30, kaya yaritendeye masiwa Komori ya yarume. Ketsu handza mndru yakaya hasomo ngena diplôme. Nge bidiyo mndru ikao kadja paro pvira likoli. Haukaya o wa Komori, ma leader politique wa Komori walona ze diplôme, ze diplôme izo wazihuzu na ndrabo na unafiki. Kwatsurumia ye ankili Mnyezi Mngu yawapva, ne hikima Mnyezi Mngu yawapva, ne ze diplôme yakaya ne misomo waisoma hata wapara ze diplôme. Wazibaliya wadja zao Komori. Ngwaona ze diplôme wazitra mikobani waziyeha, warenge makoti wapvaya, wadja ngwahuzao ye ilimu yahawo na mapesa, na hamba ndrabo. Ngariwaonao, riwaono, ngariwaonao, ngaro tabia jusqu'à maintenant. Halafu yarwe suala kesubidi rihundre mndru ikao hasomo ngena diplôme, na rihundre mndru yatsu paro pvira likoli, yarumiye ujinga harumwa intsi ya Komori. Yo nde mba fikira titi yangu, mwanama Ortega. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba Kamala, nganu mlongo, ba, ngasi mlongo mpango. Marahaba, bwali para. Ngamfikiri ka mwanama ha exagéré mbapvi harumwa situation. Ama ze ndrongoo yahamba kazitsi za utsodjusa wambe waro barini, hamba ndrongoo ikao ngizo na fasiri, yaka izo hazamba he expérience ya yenshi. Sha zo ndjo uhambia mwanama, eshele ya uka rikana wakati harumwa entsi yahatru, pvakaya wandru waaminifu, waka urume Komori. Rikana raisi, yarambia ukaya, baina yahe mwanantsi mkomori mrumisi wa daula, neze mali za daula, ngapvo ngama ikao, wandru wao waili wakwadjihondrana. Ne kaido fanyishiha ukaya, e mrumisi wa daula, ne mali ya daula, handjia harumwa taratibu za utabwaria ze mali izo, yapvo nge sawa no ka ahundze mwanamshe wahe, e nguo, ngumtabwario ye hosoni. Namwesheleyo ndo wanantsi, kazi ndrongoo izo zikaya. Ha? Yapvo nge iyo ikaitia itisho harumwa entsi yahatru. Namna ukaya mrumisi wa daula, haka utahadhwari, kazaka usubuti utabwaria mali za daula. Na he zefanyishiha, baiki mrahibi mbuzi, hamrahibi konti ke hondze, hau hapvwa madhaba, hau trunda ndziani. Bahi haka ufanyiwa ze hukuma za kikomori, hatrwa ndjeni, hatrwa mafwankuwa, hazungusiwa no mdji, hapvulwa isharafa na hishima yahe. Kamkuna djo kamwidzi, rudi utsi wa makanga ngotsaho sheo. Na leo ngariwonao ke mabwidzi wau, walio mabwidzi watukufu, walio harumwa entsi yahatru, hayini mahala wendao, reka madjilisi, reka twarabu, reka wafati, ngwarengwao heze hishima, na wanu ngwadjuwao wontsi pia ka ze mali walo nizo, zila mali za widzi, zila mali ka wanyonyo le twaifa, zila mali wahibie maraya, warenge wadjitajirisa, na rudi ngwambao kari ngwandzo wanikwa sheo, ba warenge wahibi wafanya ada. Yo kaikiri, sheo kashidungana na widzi, yo kaidja paro mkinishiha. Apvo nge pvanu kwezi, inu tsi ukaya untsi wade utsodjo ubona, unu ngodjo ubona. Sha kapvadja mndru utsaho ya ubonese. Haka heni mndru ngutsodjihantsi harumwa e système ya ho widzi, ila djo uhiba pvahe. Mwono woyi hadja woyi ulo raisi leo. Hadja ngunambio ukaya ngwandzo aziyo widzi. Ewa, ehe, ewa ndzo uziyo widzi hafanya, pvaka ikao shaka shahantsiwa yapvo, shidje shido tundo wedzi, shifanye tabthiti yaheze mali za twaifa, bahe décision ya handani ya irenga, hashitsambaza. Ngiapvo ngwandzo aziyo widzi, au ngwandzo ndjezo widzi. Harudi hadja harambia ukaya, pvanu ye tournante inu, heni mbia hadja kutsobaka inde yangu, inde yangu. Apvo lazima yarume ndaye ne famille ne she isiwa shahe. Apvo ngarimwa maha mitsanu, ngwahangamizao, wahangisa ye akiba yahe daula. Yeye pvo ye hadja hamba hindri. Hamba, tsi maha mitsanu, na niketsi maha 10. Ngiapvo ngwandzo aziye omndru wa madji, hau yapvo ngwendjezo omndru wa madji. Na pvanu ngandzo relewe ukaya uruma ntsi, mndru karumu ntsi bahari mndru abaki maha 10, hau maha 20. Yao tsi nde izo emaha, tsi nde yako unenesa ntsi. Sha yako unenesa ntsi, nde ankili yaho, nde itikadi yaho, nde imani yaho, no mpvezo wa matso waho, nde barnamaji wapanga, udjo ulele ntsi yaho. Sha eka ulelesa, ubalele biba, nende ze fikira za widzi zaho udja harumwa yezi, apvo kuna ulela ntsi, udjo lela widzi. Sha pvanu, entsi yahatru, inu ketsi problème, inu ngiyo solution. She problème, ndo wandru wandzo wairume, ndo wandru waifanya ka inu mbe ya uhama, ndo wandru wadjuha, wahantsi ukawa na harumwa sirikali mndru tajiriha, na harumwa sirikali mndru rumishiha, sha harumwa sirikali mndru katajiriha. Marahaba mendji, ngamdjo nga mndru aripara ma téléphone, ba ngasunizoni mpango, kabla zimurizie tsi yale yapvo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. C'est Antonio Daniel. Naam? Toujours Daniel, Daniel Sobadini. Daniel Sobadini, ngarendeleao dakika ntsashe dja ube mpango. Oui, oui, rapidement, hein. Ewa. Yaani, pvanu, nkeleze kweli, ze régime mbali na mbali za Komori. Randzi wakati yakari autonomie interne, hata ngedje mhunde lelo linu. À quelques régimes près, ama décision ya Kati Ibrahima, no shindo kati Ibrahima, pratique. Sha ze régime izo pia za entretenir solution. Komori, riono régime ikao, Samadi Abdallah, ikao fanya référence. Wakati ikao, msabala ya kasi, wakati wale. Sha iyo, yo irumia igozisa nvuu. Apvo ngodjo ka régime yarumia igozisa nvuu, iyo kaidjaka na sharia. Itsoka ufanya izo yaka uhandza. Owedzi kaudja kosa waparihana, tsena watajiriha barabara. Yapvo nge rasi ule fanya référence ya ye régime iyo, lelo inu, Bakar Siyabo. Lelo inu, ngapvo situation sa inu. Ega rifanyao, ridjo upangao, rendele usoni. Voilà. Sho tsi yo pvira wele, fanya référence ya ye régime, parce que basi régime ya tufanya shonga. Wele, emishahara minene, udjivilia, ene nuuze, nudjaze mabosho. Izo ndeza tsongeza lelo inu, watsoma nationaliste, ma Comoriens, watsandza wabuze, Ewa million. C'est la question que chacun de nous doit se poser. Voilà. Marahaba mendji, Sabahuddin. Ngari ushukuriao mwananyasi Sabahuddin, ngodjo uhipviwa nezambwao. Sha Wakomori ngamfikiri ka ngwanelewao na iyo ndelo muhimu. Ntsurongowa nihufurahishe, bari we mwandzani wangu. Ngamrongozo Wakomori, ili waelewe izo nambao. Eka Wakomori leo, wadjuwa ngwafanyao, e bwana wo ihauli, haini wakati, ntsufikiri ka ngwaifanyao, haitswa shahurwa. Be maraisi wahafa wafu wendji, no ntsoshiya ka ngapvo raisi ufanyao hauli, itso ndoyi. Na woyi, kadjaruma tsome maha mili wa nusu, ani mezi 29, no habaki harumwa etarehi yahe Komori. Amwe nyi nda wala wandru mdungo ufikiri ukaya, nganyi washashi, nganyi na haki, sho wendji kwatsina haki. Apvo nge apvo ngawe harumwa ye logique ya Azali, ya ukanda ena nde daho lahe, na kukwahe ngwaona haki, sho ujimlifu ha Komori, ngwawono nayi. Na pvanu, ngandzo rielewe ukaya, ndrongoo tsi uka mndru abaki maha mindji harumwa yezi, ngapvo abaki maha 20, ngapvo abaki maha 30, sha kwadjafaidishe ntsi, kwadjanenesa ze ntsi zahawo, watajiriha, ndo wabongo no wanyawe, welewa, wadjaze mabosho, wadjaze ze banki za Europe, sha ze ntsi zahawo ngizo ndapva, zisomwa mla gugu. Apvo nge pvanu ndrongoo, tsi uka mndru abaki maha 10, maha 20. Woyi Azali ri mvumbuwa woyi, woyi arumu maha mitsanu, maha mfukare. Yo maha 12. Harudi hakaza na maha mili pvanu. Yo maha 14. Hurudi ngwandzo nikwa na maha 10 pvo dju. Yo maha 25. Ayi, kamrantsi. Marahaba. Ba inu tsi ezi ya. Marahaba, narage mndru wa saya djo bayo mpango. Mwananyasi huripara, wende ubayo mpango. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abderrahman Bakari? Mimi Abdurahman Ibrahim. Abdurahman Ibrahim, ngodjo ndahu? Ngamtundro Bondy, banlieue ya Paris. Marahaba mendji, ngarushiliyao rongoa ndahu Bondy. Tsisana ndrenge mrongoo par rapport ya mwananyasi ikao harongoa yapvo yakafanya proposition harumwa Docteur Kamal comme quoi est-ce que formation politique ya Juwa kaitsi yoka leo yinu i envisage au ifadiki yoka ya i renouveler génération ya udjuwa yendese parti politique, ne ze lutte politique ikao ndo za gabilia ye masiwa. Sha wadjau tsena ngapvo mndru yapvo yakautimizi intervention yaonesa ukaya, harumwa le kalima la ki patriotique. Tsi ngwandzo nikaye mshashi, hau tsi nidji déclarer harumwa ze namna mbili izo nambe ukaya, pour l'instant, ye parti Juwa, kaitsina besoin yandze i renouveler ye génération. Parce que inu parti ya nyumeni. Inu ketsi tu wakati Sambi yaka harumwa yentsi, Sambi hasi pvo ntsi nge parti Juwa kozalwa. Ce qui veut dire, apvo yendo parti ikao raha kaitsina maha 10 ya lutte politique. Yapvo pour l'instant, ye parti Juwa, naendelee ne ze politique za nyumeni zahao, hau ne ze lutte wandzao, hata wakati wadjo dja harumwa pouvoir, wadja one namna yo Juwa wa envisager renouvellement générationnel. Par contre, ye mo, mwananyasi ye vumba apvo ya patriotique, kaya, ye ntsi kaitsina bali pvanu o patriotisme wa Komori, karitsudjuwa wa génération zaka, wakati wali swali, parce que tsi madja leo, ngarichao za litizo, kasirizo wakati wali swali. Yapvo karina udjuwa rito ushahidi weze no mwizo. Sha narikubalano kaya, o patriote wa Komori mtsudjuwa upangwa namna dje, utsoka patriote wo mdjini ha mndru basi, hau mndani ha mndru basi. Ngarono ze problème izo pvo radja Farantsa, tsushinda rabuhe matosi ma Comoriens. Sha ngusonda mndru ye mu Mrambwani, ho mdjini hau, hana Mrambwani mradju, mndru mtsolembela, gizilo kaya ze ndrongoo za Mrambwani, apvo nge bido mndru yafe hizo. Hau ze ndrongoo zo mradju, baye mu mradju, hau ze ndrongoo zo mdjini hau. Sha kapvadja heya esprit nationaliste ya Komoro, patriotisme, le kalima ilo lingarilambao, baada sigo lisha na wandru, hau mbe se li tu existe, hau ngali existe na wandru, parce que sisi wa Komori ngarirumida, sha kasirumida sens propre ya hanu. Voilà. Marahaba mendji, ngamushukuriyo mwanama, hakika ye intervention yaho i clarifier ndrongoo zindji muhimu. Na nde ame nukta ya handani, ngamdjo hosheliza ka effectivement parti Juwa inu ifanywa 2013. Nde yafanyishiha. Donc, ngilo maha mitsanu ya unaidjana. Par rapport à heze parti zilo harumwa entsi, ilo na maha 40 na maha 40. Donc, inu parti inaidjana. Sha, ketsu tsengeza ukaya, kena udjuwa yarenge dhwamana, eka iredjei harumwa yezi ya utia wanazidjana wa nyumeni, walo na maoni ya nyumeni, walo na taratibu za nyumeni. Hususwani ngamfikiri hakuu wananyasi walio Ulaya pvanu, wasoma harumwa entsi ya Ulaya yinu, warumishiha harumwa entsi ya Ulaya yinu, walo na expérience, walo na wadjuwa namna ya responsabilité. Hapvaha hinu ngasi wendji hunu warumishihao, ngapvo walo madéputé, ngapvo walo mamaire, ngapvo walo, yaani, ngwaona méthode ya hazi na responsabilité. Expérience yaho wandru wao ngedjoka muhimu. Kapvatsi mahala harumwa ulemengu pvatso makadre wa Komori warumishihao. Hale rikana mabachelier 50, yapvo karidjasaza. Leo ngasina mabachelier madjana na madjana. Leo wandru waka harumwa entsi yinu, manavigateur ndo waka pvanu, waka urume zamu. Leo makadre ngwao wendji, rahana wafanya ze hazi za mihono. Yaani entsi ipvwangao harumwa msomo na ilmu, no wendji wasomo hunu Ulaya. Apvo nge, yinde mana namba ukaya renouvellement générationnel ngiyo muhimu, baike e parti Juwa hakika ngiyo ina idjana harumwa umuri wahayo. Harumwa e aspect yahe patriotisme waivumbuao. Ile suala ilo kweli ilo suala ikao ngali nifanyisao hazi inu maha mindji. Haka mi ntsaparo elewa. Mkomori kahidiwa mbuzi, ngudjo tsindza mndru, ngudjo ra mndru hitswa ka muhidiya mbuzi. Haweka handjio shambani yahe muhidiya madhaba. Haweka ende hapvwa savu la kontike harenge hendza. Haweka hapasa mndru mapesa, emndru ola kadja mlipva. Sha mkomori kadja paro hafili yaani ardhi yahe. Ya uka ripvoha entsi, ripvoha Maore, yapvo ne ridjuhe ridai. Epvanu wakomori ngwaelewao dje, enkodo ilo Palestine. Ema Palestiniens warikipia, wawana, walo na bwe, wawana, walo na mizinga na avion. E wana ngwawaniyao hini, wana ngwawaniyao e ardhi yahao. Emana e sentiment yetso kiri uparihani ya Komori. Ukaya mwanadamu, yakane imani yahe ntsi yahe, yadjuwe ka ngapvo hindru ambao patriotisme. Indi yatsongeza ka ngapvo majeshi leo wahulwao, tsamba kari avion yadja yapvo juzi yahe Emira ya Arabie Saoudite. Idja masihu, ibala valizi za mapesa. Idja ikauhula wana wa majeshi, ili ari watsidjofanya coup d'État wa uswazani. Yo enge entsi inu, entsi yahatru, ikana malezi mema ya uwatwaniya, izo kazadjo mkinishiha. Wala kazadjo mkinishiha ke raisi ulo leo, yake yenda ka complice wahe haini coup d'État kaufanyishiha ho masiwani hatru, pvatsina udwaza izo yeye mwinyi yafanya. Sha zinu ngiyo nafasi ila. Inu ngiyo onesao échec yaheze parti politique zapvira Komori zontsi pia, ka kazashinda za former makadre, kazashinda za wanika conscience. Na pvanu zinu zo parihaniha harumwa miva miraru. Yo parihaniha ho likoli harumwa msomo, yo parihaniha harumwa ze syndicat, formation syndicale, yo parihaniha harumwa e formation yaheze parti politique. Inde namna conscience ya mwanadamu iko uparihaniha. Pvanu ndrongoo tsi nde ze diplôme, wazibaliya université, unoza ukana diplôme, sha uke kukana conscience. Sha yo kena usongeza kawe tsi twabibu, hau wewe tsi ingénieur. She conscience, kuna ukaniyo, eka kudja formewa, namna uta ukeni conscience. Marahaba, wangalizi watukufu watru, ngarimshukuriyawo ni pvo mwaridunga, pvanu ngaridjo utsasa mawa tsushinda warenga funvu, ngaridjo ziya mpango wa bafanya ilera, sha kamili na dakika 23, ndo apvo ngasina taarifa habari 22 heures, ngaridjo ziya ruvumwe mbapvi, Kamal Abdallah, na publicité ya madakika ndzima, udjo uri ubaye hama ya. Maarifa Technologie. Maarifa Technologie, société ihuzao ezana zontsi za informatique. Maarifa Technologie ngedjihundrao Moroni Kule, nambari ya simu 773 34 22. Maarifa Technologie nguhuzo ezana zontsi zihalikianao na informatique, ze namna zontsi za ordinateur, ordinateur fixe et portable, eze marque za Dell, HP, Lenovo, ze disques durs externes, les clés USB, les imprimantes, cartouches d'encre, sacoches, boîtiers USB, fournitures scolaires, zontsi pia ngozipariso Maarifa Technologie, impression, photocopie, connexion internet, zendao ha zaruba. Wakati ndo wowo, Maarifa Technologie ngedjihundrao Moroni Kule. Wajau, Maarifa Technologie ngwaona taratibu na hazi za saya zihalikianao na informatique. Utsiraraye hata hale, omdji wa Moroni, tsengeleya Kule de la, utsahe Maarifa Technologie. Nambari ya simu, 773 34 22. Maarifa Technologie, moroni@gmail.com. Maarifa Technologie, uhodari na ustaarabu ni zahahe. Marahaba mendji, marahaba mendji, wangalizi watukufu watru, ngamdjo nika Kamal Abdallah, harumwa dakika ndzima hunda mbili, utimizi wo mpango, mana ngasi masihu, ngasi na taarifa habari 22 heures, wadjau, ngasi na barnamaji zindru djina zidja usoni. Kamal Abdallah, ama ye mahadisi rafanya pvanu pia, kanga pvanu suala muhimu, hau précision, wandzo waifanye, kabla ya utimizi wo mpango, harumwa dakika mbili. Tsidjo handza, kabla ya ukamilisha mpango, nipveshele marahaba peuple comorien, ulawana ne furaha waronesa, ne maturité waronesa, ukao wandru wazopveya, wafudia akili, na no ushina waelewa ukaya demokrasi ndo utajiri wahao, oharaya kabisa, mbadili sharia, shidjo shirehitswa demokrasi ya Komori. Nana ukaya, harumwa piège zindji, zaka, za tandewa, ili wasiswa ngamani, watawa kwadja kubali wasiswa ngamani, sha zimbwana zao wazifanya d'une manière pacifique. Namna ukaya yezi uyo, ika obligé uyo ndo ifanye ye violence. Hakawa provoqué hata e peuple irendeha ibaki conscient, idji comporter d'une manière responsable, kedjakiri ya céder, ya ndjia harumwa mva wa violence. Tsidjo handza wadjau, nipveshele marahaba e ma militants walio harumwa ye Europe kamili, na hususan walio Farantsa pvanu. Haukaya le kusudio lahe, la Azali ne régime yahe, haka handza ya baye Komori en vase clos, yafanye dictature yahe à l'intérieur, yadji appuyer harumwa ze assises za ndrabo, biaisées, orientées, préfabriquées zila, ya roho pvondze na yambie ze daula ukaya hafanya assises zaka inclusive, zaka ouvert, zaka démocratique, zaka transparent, nizo zimnika mandat yabadili sharia, ili yabaki maha djana harumwa ezi. Ama maraya wakaya ho pvondze, maraya wa Komori wako pvondze, wafanya hazi pvadzima mwana, au niveau yahe diplomatie, au niveau yahe communication, au niveau ya internet, wadjumbuza, wa internationaliser conflit, walamwa udjumwa wa madaula, walamwa haini msaidizi wahe Komori, haini bailleur de fonds wahe Komori, wamlamwa hau mwonesa uka zinu ndrabo, harumwa entsi ngapvapvirao ajali ndziro, harumwa entsi wandru ngwafungwao, harumwa entsi wandru kwatsu hukumulwa, harumwa entsi ngapvo marisizo, harumwa entsi kapvatsi liberté de presse, hata mndru uroha baina isiwa na isiwa katsuruhusiwa, hau ndrongoo za ufanya manifestation, hau kadhalika ndrongoo za ufanya meeting, mndru adji exprimer, yaonese maoni yahe, izo pia zifutwa, haka inu yezi ya dictature, inu yezi ya igozi shamvu, inu yezi ya ubahili, inu yezi ya ukatamu, nde ido pvontsi dju. Inu yasongeza leo e communauté internationale wahadja harumwa élection ila, référendum ila, wadja washahidia matsoni, kao leo ngwao convaincu ukaya ezi pvirao harumwa Komori ngizo harumwa ndzia za ubaharamu. E victoire inu, inu victoire yahanyu bo wa Komori. Rohalo ndani, rohalo pvondze. Hususwani nyinyi ma internautes. Nyinyi ma internautes. Ngandzao heni mndru djo kandza harume Komori, yadjuwe randzi pvanu ukaya e situation ibadiliha. Ezaka urufanyishiha 1990, kazina udjo ufanyishiha 2018. Haka ngapvo ce qu'on appelle l'autoroute de l'information. Nyinyi ma wandru mlio harumwa ze internet, hazi mwifanyao hazi pvadzima mwana. Ka ngamdjibuo, ngamlipvao, kiswa kwa kiswa. Kamtsukubali wandru wa mbani mfia, sha e komba ngamwiwanao kiwatwaniya. Apvo nge leo tsihundre fursa inu, lazima nimbesheleni marahaba, mwana 2016, muhundru uhuru, mwana 2018, tsanyi ngamdjoka uhundra uhuru. Yapvo apvasa msamwelewa ukaya, leo e Komori, no ulemengu, kona udjuwa, utru wa msutuni, utru wa harumwa nyungu ya bonfoshe, ikazwa finiho, ike apvo bahi. Yaani mndru ikao mwandzo harume, kadja évoluer, katsandza djimete harumwa ya djiadapter no wakati, yapvo kutsudjo hundrana neza hundra woyi, haka haini udjo kahandza yarume ha nvu, ha igozi sha nvu, kutsudjo rihundra nafasi yahahe, ngaridjo humzia dje namna razia watrende, woyi uliyo, wadjokandza wadje, kapvana upvira kado, wala kapvatsi impunité, entsi ibadiliha. Na wanu wafanyao zinu, na wadjuwe ka ngwadjo urohoha, neka wandza, neka kwadjandza, neka warohoha ngwadjo uhukumulwa, ngwadjo udjibu, ngwadjo ufanywa procès public, wadjeleze, harumwa owidzi wawitsa, harumwa omkatamu waufanya, harumwa omrwariyo sharia, harumwa omhatimisho ze mali. Izo pia ngazidjo hukumulwa, na wo ngwadjo udjeleza, ba watsidje wari hadaya ukaya wo ma nationaliste, hau wo ma patriote, hau wandru wadjuwao sharia, wastehiyo sharia, na ngaridjuwa kwanu mafahavanu msiru, wanu makatamu, wanu marenganye, wanu wedzi, yaruwarabuwa. Marahaba mendji, ahsantum. Wangalizi watukufu, ngamshukuru ni mwadunga, na mdunge publicité, nuru jabu ya mpango. Marahaba mendji, Kamal Abdallah, amushukuru yo kwali. Page publicitaire. Page publicitaire. Page publicitaire. Ortega Live, page publicitaire. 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 La pub. La pub. La pub. La pub. Taarifa. Taarifa. Raia, uwanzimia utrindziani yele bundo lahe nyumba yaho, utsizunguhe hata hale. Magasin TPBC ngedjihundrao mdjini Ibembeni, harumwa ye mbude iyo Komori. Magasin TPBC harenge idaraki ya waha ye nyumba yaho, randzi omshindzi hata idje ihise. TPBC nguhuzo ye zana zahe le bundo. TPBC ngudjihundro Ibembeni iyo Komori. TPBC ngulivreyo wadjau omtsanga, ye sima, ye shuma, nana le brique, ela 15, nana ela 10. Magasin TPBC ngudjihundro harumwa omdji wa Ibembeni, na nge tayari ya ulivre ye zana yadjo huliza wakati nduwo uwo. Magasin TPBC, nambari ya simu, harumwa yentsi ya Farantsa, 06 37 92 66 76. Nambari ya simu iyo Komori, 452 66 75. Raia, eni pvanu uliyo harumwa ye dunia, ngudjuwa ukomande ye zana zahe le bundo, ngazidjo waswili upvenya na ubuwa omakazini. TPBC, hazi ndravu na uaminifu ndo zatrende. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, ngamdjo onana wakati wa saya, djamaa pia salam, na mpartage vidéo maximum. Rendez-vous ya saya, 19 heures. Nuru information wana wa saya, nuka ya Radio Kazi ibalwa, wakati ndanu wayo, apvo nge tsanganya mazi radio ndraru za waiza balwa, ngamdjo mnikari, mdjo maelezo, metafadhali yatru, 22 heures. Merci, la famille, ciao.